Bi xêr û xweşî hatin daxuyaniya me ya çapemeniyê. Wek hûn jî dizanin van demên dawiyê li ser zimanê kurdî û nirxên kurdewar êrişên gelek berfireh pêk tên, bi taybetî li gel desteserkirina çend şaredariyên me. Em jî îro li vê derê li dijî wan êrişan ji ra giştî re helwesta xwe em ê nîşan bidin. Em ê daxuyaniyên xwe hem bi kirmanckî hem jî bi kurmancî were parve bikin. Belê niha destpêkê hevberdevka me ya partiya me ya Lijna Ziman, Çand û Hunerê Rêzdar Cemîle Tûrhalî dê ji were daxuyaniya kirmanckî pêşkêş bike. Belê kerem bike. Ez vona şima xêr amey sarê çimo ser amey embazên ma yê çapemenî şarê ma yên erciyayê. Ez ê dest pê bikerî bi kirmanckî dima ra embazê ma hemberfekê komîsyonê ma heval Dilbihar zî bi kurmancî dewam bikero. Dima ra zî ma tirkî dewam bikerê. Helbet eger persê şima zî estî ma eşkenay person şima zî bikerê. Ez dest pê bikerî nika. Avanbiyayişê Komara ra heta nika her tewri tehda û êrîşî ziwanê kurdkî sey kurdkî ser o ameyo averberdiş. Şarê kurdî semedê polîtîkaya qedexekerdişê ziwanê kurdkî ra heta ewro zî zaf tehde dîyî. Va bêro vîrê şima kurdan bi hezaran qesed û kitabê kurdkî binê herr ra nimitîbî. Seba qiseykerdişê bi ziwanê kurdkî zaf kurdî ameyê qetilkerdiş, derbkerdiş û hespkerdiş. Zindanan de seba kurdkî hepsîyê kurdkî hepsîyê kurdî ra îşkencê ameyê kerdiş. Polîtîkayê çînkerdişî yê ke heme hikûmetanê Tirkîye rayberdî 2006 de bi destê qayûman ameyî dewamkerdiş. Seba ke şarederîyê ma hîzmetê zafziwanî şarê xo rê kerdên, bi hedefê tifaqê faşîst û yewperestî bîyo hedef. Hemşaredarê ma warê xorayîrberdişê heremîye de averberdişê kar û xebatê pawitiş û averberdişê ziwanê kurdkî û kulturî, kulturê kurdewarî her warê cuyayê komele de xebata zafhetî, zafziwanî aver berdî. Coka rejîmê qeyûman reyna verê xo da şaredarîyanê ma. Zîhniyetê akp û MHP hema zî nê polîtîkayanê qayûmî ra fek vera nêdê. Raya hîrêyîn qayûm tayînê şaredarîyanê ma Mêrdîn, Elih û Helfetî kerdî. Qeyûman sifte projeyê ma yê ziwan, cinî û domanan hedef girewtî. Çimkî xebatê ziwan û cinî verê polîtîkayê înan ê asîmîlasyonî de asteng bi. Înan waşte ke xoverdayîşê ziwanê bin bifînî. Çi heyf ke ma vînenî ke kiştêk ra ziwan û kulturî ser o hêriş bi destê qeyûman beno û kiştêkê bîna rê zî konseranê kurdkî yenê betalkerdene, yenê qedexekerdene. La ma zanê ki deyîrê hîşê komelan de leteyêkê mîrasî yo kolektîf yenê hesebnayene. Coka kes nêeşkeno înan qedexe bikero, têhetameyîşê komelî sînordar bikero. Ma sey Partîya Demî çarçewaya rayîrberdişê herêmî yê zafziwanî û zafkulturî de heme kar û xebatanê xo de ziwanê kurdkî û kulturê kurdewarî asta tewrê corî de esas girewtî. Seba pawitiş û averberdişê înan her milî ra, her dem û her ca de bi avayekî şenber, domdar, mayînde, Xelker û netîcegirewte her kar û xebatanê muhîmî ma kerdî û wa bêro zanayîş kî ma do xewerdayîşê ziwanê xo dewam bikerê. Ziwan û kulturî yewbîyayîşî. Pêro neteweyan o. Temînatê yewbîyayîşê komelkî yê. Verba nê cîyakerdişê û qedexan ma wazenê ki ma wazenê ki her kes verba nê helwest bigêro û ma venga her kesî danê derûdorê ziwan û kulturî de verba qayûman yewî bibê û wayîrê îradeyê şarê xo bivejîyê. Şarê kurdî îradeyê xo ra û îradeyê xo ra wîzîr wayîr vejîya do ewro zî wayîr bivejîyo. Ganî hikûmeta akp û MHPyî polîtîkaya lêmine ya qeyûmî ra fek vera bidî. Îradeyê şarê ra gere nîşan bidî. Ma bi rehetî nêresayê nê qonaxê. Ma zaf berdel dayî. Vati kes, vati kes nêwajo ma rê doz û dawaya ziwanê xo fek veradê. Ma do bi eynî tebîat û xuretî doz û dawaya xo bidomnê. Bi nê vesîleyî ma reyna eşkera kenê ke ganî ziwanê kurdkî bibo wayîrê statuyê fermî û Ziwanê perwerdeyî. Heta ke ma heqê ziwanê xo bi dest bifînî ma do nêvinderî. Weş bo xoverdayîşê ziwanê kurdî. Spas kena. Nika embazê ma Heval Dilbahar bi kurmancî dewam bikero. Endamên hêja yên çapemeniyê, gelê me yê têkoşer û azadîxwaz. Êriş û zext û zordariyên li ser zimanê kurdî ji destpêka komarê heta niha bi awayekî bê navber didomin. Di sersala çoyî de desthilatdarên yekperest ev welat kirin goristana çand, ziman û hemû zimanên li vî welatî kuştin. Êrişa herî mezin jî wek tê zanîn li ser zimanê kurdî hat kirin. Ji ber êriş û zordariyan gelê kurd bi hezaran qaset û pirtûkên kurdî di bin axê de veşartin. Ji ber axaftina bi zimanê kurdî gelek kurd hatin qetilkirin, derbkirin, îşkencekirin û girtin. Di zindanan de ji ber kurdî girtî hatin hêlan. Bi sedsaleke bi sedsalekê zext û zordarî bi awayekî dijwar li ser kurdî û nirxên kurdewar hatin meşandin. Di sedsala 21emîn de jî hê jî li Tirkiyeyê zimanê kurdî wekî zimanekî qedexe, nenas, nediyar û tune tê hesibandin. Di hemû desthilatdariyên Tirkiyeyê de feraseta tunehesibandin, redkirin, pişaftin û hewldanên ji holêrakirina zimanê kurdî hê jî tên domandin, zêdekirin û kûrkirin. Hişmendiya yekperest a ku bi neyartiya kurdî hê jî polîtîkayên xwe didomîne, niha jî bi awa û rêbazên cuda hewl dide ku kurdî ji holê rake. Ji bo vê jî gelek rê û rêbazên nûjen diceribîne. Polîtîkayên çandkujî û zimankujiyê yên ku 100 sal berê niha hatibûn sîstematîzekirin û meşandin, heta niha xisareke mezin di warê zimanî û çandî de derxistine holê. Ji serê sersala 21emîn heta niha ev polîtîkayên zimankujiyê bi destê hikûmetan, mufetîşên giştî, memûrên rêvebiriya awarte hatine meşandin û bi zagonên taybet ji bo va bingeh hatiye çêkirin. Bi raporên veşartî, bi cezayên pareyan, bi qedexe û zextan, bi refdarên qirkirina spî û bi çalakiyên pisporane yên mühendisiya siyasî hatiye xwestin ku ev polîtîka bigihin encamekê. Gelê me yê hêja, ev polîtîkayên ku 100 sal berê niha hatibûn sîstematîzekirin, îro jî ji aliyê qeyûmên hikûmeta faşîzan ya AKP û MHP hê jî tên domandin. Bi destê qayûman ev polîtîka adapteyî şert û mercên îro kirine. û dixwazin bi riya pergala qeyûman encam bi dest bixin. Lewma dîsa qeyûm tayînî şaredariyê me yên Mêrdînê, Êlihê û Xelfetiyê jî kirin û vîna gel bi awayekî dagirkerî desteser kirin. Bi tayînkirina qeyûman berî her tiştî weke her car destdirêjî li zimanê kurdî û nirxên kurdewar kirin. Di malperên şaredariyan de xizmeta bi kurdî rakirin, li gel desteserkirinan jî li gelek cihan konserên bi kurdî hatin betalkirin, qedexekirin û êrişên li ser zimanê kurdî zêdetir û berfirehtir bûn. Li dijî va polîtîkayên tunnekirinê bê guman gelê Kurd di dawiya çaryeka sedsala bîstemîn de bi daxwaza azadiya çand, ziman, nasname û nirxên xwe yên neteweyî dest bi têkoşîna parastin û pêşvebirina nirxên xwe yên neteweyî kir. Bi vê têkoşînê re zimanê Kurdî Roj bi roj bi pêş ket û berbelav bû. Îro jî bi milyonan Kurd ji bo parastin û pêşvebirina azadiya zimanê Kurdî tevî hemû zext û zordariyan têdikoşin û li ber xwe didin. Em bi hêsanî negihiştin vê qonaxê. Me gelek berdêl dan. Bila tu kes nebêje qey em ê dest ji doz û têkoşîna zimanê xwe berdin. Em bi tu awayî nahêlin ku zimanê me di tariyê de bimîne û tune bibe. Qeyûm û hêzên ku îro hewl didin vîna gelê Kurd desteser bikin û ji holê rakin, bila baş bizanin ku zimanê Kurdî hebûn, nîrx û nîrx û xeta Kurdan a bingehîn a herî sor û jêneger e. Me çawa heta niha ji bo zimanê Kurdî têkoşîn kiribe, em ê ji îro şûn de jî bi hemû xebatan bi xîreteke mezin têkoşîna xwe li her derê bidomînin, berfirehtir û mezintir bikin. Em wek dem Partî li ser bingeha polîtîkayên pirzimanî û pirçandiyê dê her dem û li her derê têkoşîna xwe ya ji bo zimanê kurdî û hemû nirxên kurdewar bi awayekî herî şênber, domdar, mayînde û encamkir, encamgir, bilindtir û berfirehtir bikin. Gelê me yê hêja, bi vê bûneyê em careke din dibêjin, divê zimanê kurdî bibe xwedî statuyeke fermî. Divê zimanê kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Divê hemû qedexekirinên li ser zimanê kurdî ji holê bên rakirin û zimanê kurdî li her derê bikare bê bikaranîn. Ji bo vê jî em bang û gazî li hemû kurdan, li hemû partî, sazî, platformên azadîxwaz û demokratîk û hemû derdorên mirovahîparêz dikin ku di serî de li Kurdistanê li herî cihekî ku Kurd lê dijîn li dijî her cureyê qeyûm, tunehesibandin û hewldanên jiholêrakirina zimanê Kurdî têkoşîna xwe ya hişmendî, rêxistinkirin û perwerdehiya zimanê Kurdî li her derê bilindtir û berfirehtir bikin. Bijî zimanê Kurdî, her bijî têkoşîna ji bo zimanê Kurdî. Sêzdehê Mijdara 2024 an Lijna Ziman, Çand û Hunerê ya dem Partiyê. Ma spas kenî. Değerli Türkiye halkları, şuradan da özellikle ifade etmek istiyoruz ki bildiğiniz gibi 4 Kasım 2024 tarihinde 3 belediyemize kayyum atandı. Bu kayyumu bize sıradanlaştırmaya çalışan, normalize etmeye çalışan anlayışa elbette ki söyleyecek sözümüz var. Kayyumu bu toplumun, bu halkın kaderi olarak bize göstermeye ve dayatmaya çalışan zihniyet, bu halkın varlığını da ne yazık ki ortadan kaldırmaya çalışmaktadır. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz ki buradaki idari bir işlem. Türkiye'nin Türkiye için bağlayıcı olan anayasa, uluslararası sözleşmelerin hiçbirine uymaksızın gerçekleşen bir idari tasarruftur. O yüzden biz buna bugüne kadar darbe dedik. Kayyum bir darbedir dedik. Halkın seçtiklerini meşru bir şekilde parlamentoya veya idari meclislere gönderen halkın seçme ve seçilme hakkına yönelik olan bir darbedir bu. Bakın bugün sadece belediye başkanlarına tırnak içerisinde geçici görevlendirmeyle normalize etmeye çalışan iktidar bugün atadıkları hiçbir belediyemizde meclis üyelerinin dahi belediyelere girmesine izin vermemektedir. O bölgede yaşayan, meclis üyelerini seçen ve bir seçimle seçilmiş olan o halkın tümden iradesini yok saymaktadır. Evet 4 Kasım'da 3 belediyemize kayyum atandı. Kayyumun ilk yaptığı icraat ne oldu biliyor musunuz? Geldiği gibi ilkin o belediyelerin Kürtçe web sitelerini ortadan kaldırmak, belediyelere ait olan sosyal medya hesaplarında gerçek e, orada e, yazılmış olan Kürtçe ifadeleri çıkarmak oldu. Yani soruyoruz iktidara. Sizin Kürtçeyle ne sorununuz var? Sizin bu halkın seçtiği belediyelerle ne sorununuz var? Sizin Kürtçe dilini konuşmak isteyen sosyal medya hesaplarında sadece bir Kürtçeyi görmeyi neden bu halka çok görüyorsunuz? Bu saldırının amacı nedir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Dil Kültür Komisyonu olarak elbette ki burada sözümüzü kurmaya, toplumla sözümüzü her alanda e, birleştirmeye devam edeceğiz. Şunu da ifade etmiş olalım. Bugün kayyumun uygulamaları ne yazık ki Türkiye'de bir rejim haline gelmiş durumda. Ve bugün ne yazık ki bazı başka belediyeler Kürtçe'ye yönelik olan bu tahammülsüzlüğü görüp tepki göstermesi gerekirken bugün Kürtçe konuşan halkların yanında olması gerekirken, omuz omuza olması gerekirken ne yazık ki Kürtçe konserleri yasaklamakla kayyumun eksik bıraktığı ne yazık ki kısmı doldurmaya çalışıyorlar. İsteyerek ve istemeyerek. Evet kayyum ne yazık ki toplumlara ve tüm demokratik kitle örgütlerinin bu aşamaya getirmek istiyor. Kürtçe'ye yönelik olan tahammülsüzlüğü bir kural haline getirmeye çalışıyor. Oysa ki hepiniz biliyorsunuz ki iptal edilen bu konserlerin hepsi ve bu konseri veren grupların zaten albümleri yasal olarak her yerde satışı yapılan ve bunların yasal izni alınıp biletleri satışı yapılmış olan konserlerden oluşuyor. Yani sonuç olarak ne yazık ki Kürtçe'ye yönelik olan bir tahammülsüzlük, saldırı başka belediyeler eliyle de kayyumun pratiklerine benzer bir şekilde sürdürülmeye çalışılıyor. Bunu kabul etmiyoruz DEM Parti olarak. Dünyadaki bütün demokratik sistemler kendi çok kültürlülüğünü, kendi çok dilliliğini esas alır. Çok kültürlülük ve çok dillilik her zaman ulusal birliğin teminatıdır. Toplumsal barışın teminatıdır. Toplumsal barışın olabilmesi için bütün toplumlar nezdinde bir dil barışının olması lazım. Kürtçenin bu kadar halen herkes tarafından bir saldırının hedefi haline getirilmesini açıkçası kabul edilemez buluyoruz. Çağrımız bütün kamuoyuna, bütün Türkiye kamuoyunadır. Kayyumun yaptığı bütün antidemokratik uygulamaların karşısında durmak istiyorsak bugün Kürtlerle, Kürtlerin diliyle yan yana durup, omuz omuza durup sahiplenmek olmalı esasında yapacağımız. Yasaklamak değil, iptal etmek olmamalı. Bugün iktidar ne yazık ki bu saldırılar üzerinden kendi varlığını başka halkların, başka toplulukların yokluğu üzerine kurmuş olduğu bu tuzağa düşmeyelim diyoruz. Buna izin vermeyelim diyoruz. O yüzden bütün demokratik kamuoyunu, bütün Türkiye halklarını Kürtçe dilini sahiplenmeye ve Kürtçenin Kürtçe yönelik olan bu saldırıya karşı tepki göstermeye davet ediyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Eger pirs heye, pirs ez dibêjim tune.